guys, balik lagi ke saya Fire Samurai. Oke guys, kali ini kita bakal main Roblox ya. Ini kita bakal main airplane. Oke, langsung saja kita mulai ya. Langsung aja. Oke, kita langsung aja skip ya. Oke, ini kita ini ya. Mana ini? Ini mana? Oh ini. Mission. Tiga, dua, satu. No, kenceng terus amat. Oke guys, tadi maaf saya skip aja ya videonya. Oke guys. Oke. Apaan tuh? Apaan tuh guys? Apa itu? Siapa tuh? Siapa itu? Suara. Situ Oke, maaf tadi ya. Oke, oksigen. Aduh, gimana nih? Gimana? Oksigen. Masker, pakai masker tuh. Ya, satunya dapat masker nih kayaknya. Hah? Iya, satunya dapat masker. Ya Allah. Nah, si G.
isi gigi WP kamu. Waduh. Saya pakai masker ya guys. Enggak guys. Oke guys, masa dia. Oh my god. Kenapa juga? Bom, ada bom. Cepet. Coba cari. Everyone. Please, jangan dulu. Salah. Ternyata betul blok kabel. Oke ya guys. Found the hoodie. Yeah. Okay, whoa. Ada hantunya bro. Bikin kaget aja nih hantu. Oh ya hantu. Oke guys, kita bakalan dapat ending yang buruk dulu ya. Oke. What is ini tahu lah. Ini guys. Ada keributan. Kapten, ayo bangun. Woi kaptennya tidur kayaknya. Kayaknya kaptennya mati deh. Ini bakalan jatuh pesawatnya. Wah, gimana nih? Gimana nih? Autopilot button. Mana? Ya. Ini button. Aku ketemu. Ini toh sekalinya toh. Ayo found. Oke guys.
pilot let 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 autopilot pilot Oke, saya tuh jadi pilot. Jadi pilot saya. Oke guys, ini kita bakal dapat ending yang duduk ya. Oke guys, kita bakal dapat ending buruk dulu ya. Wah, di belakang cuy. Ada hantu lagi ya. Ya guys, itu saja kita bakal dapat ending yang buruk dulu. Oke guys, sekian dulu ya dari video kali ini. Kalau kalian mau lanjut airplane-nya oke guys, kalian besok kayaknya kita bakal main airplane lagi. Kita bakal dapat ending yang bagus karena sini ada 3 ending. Ada ending yang buruk, ada ending yang bagus, ada ending secret ending. Oke guys, sekian dulu ya dari video kali ini. Kalau kalian mau lanjut, jangan lupa di subscribe sama like-nya ya. Oke, sampai jumpa lagi. Dadah.